Ha'u hakarak ko'alia kona-ba mudansa klimátika. Ha'u hakarak ko'alia kona-ba tráfiku seksuál. Ha'u hakarak ko'alia kona-ba impaktu globál hosi COVID-19. Ha'u hakarak ko'alia kona-ba edukasaun ba ema hotu. Ha'u hakarak ko'alia kona-ba korrupsaun. Kona-ba imajen sira-ne'e, ita bele deskobre, ita bele hatene katak, oh, no fim, imajen sira ne'ebé maka dezeñu hanesan ne'e, reprezentante hanesan ne'e, hanesan ne'e. Por ezemplu, hanesan ohin ko'alia kona-ba mudansa klimátika, ko'alia kona-ba funu, konflitu, ko'alia kona-ba relijiaun, i ita bele reprezentante de'it imajen, mas la reprezenta palavra ruma. Signifika katak ita bele komprende imajen ne'ebé maka ema dezeñu tiha ona. Tanba ne'e mak ohin loron ha'u tuir atividade ne'e, sente kontente, no agradese i obrigadu barak ba UNDP, no mós ho nia parseiru sira seluk. Tema kona-ba perigu teknolojia. Entaun, iha ne'ebá, primeiru susar tebes ha'u atu dezeñu oinsá. Maibé depois de hetan gia hosi mana sira ne'ebé mai husi UNDP ne'ebé fasilita ami kona-ba design gráfiku ida-ne'e, bele halo ha'u. Ya, mas la perfeitu, maibé ha'u konsege atu pinta ho di'ak.